ғасыр каналында тояуны нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз? Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алдайын құраған фикірге қарашығызды сіз бүгін түймелер ұшыда жеткере аласыз. Яшілге басып келешу үгізіні, қызылға басып келешме үгізіні, оқ бетарафлық нейтралитет белгісі. Рішуәтшілікні бітіру мақсаты білен шылай оқ, балаларға психологик жерәхәт ясамау мақсаты білен бұйыл Россияның бірінші шәһәрінде балалар бақшаларында қыш бабайны шақыруыны тыялар. Матбуғат шаралары һәм социаль шелтерлерді мына шушындай хәбәр таралды. Сіз де мұның тұрында ишеткенсіздер. Ғумән алғанда бірінші сұрауыны һәммәгізге дә бересім килә. Ничек қарайсыз әлеге яңалыққа? Бик начар. Деп дұрыс бізде. Начар. Шулай болуға тиеш түгел. Біздің шақырсалар да, шақырсалар да барымыз біз келәбіз. Біз бит қыш бабайлар. Еме, достар. Шулай, шулай, біз қыш бабайлар. Біз барыға тиеш, бағалар бізді күтіп алалар жыл бойына. Ғумен, қыш бабайсыз яңа ел болырға мүмкін мұсың? Шылай бет, бігерек та балалар бақшасында. Мана көз алдына да кетіріп болмай, қыш бабайларсыз. Шынан да, мұна бұны Новосибирск, Киров, Самара, хәм Қазан дейілген еді, хәм Қазан бойынша біз сұрадық, бізге жауап берділер Қазан башқарма комитетінен, бізге әлігі информацияны кері қақтылар. Демек, біздің Қазанымызға әлігі ситуация қағылмай, әлігі шаң көре, біз мұның тұрында, мұна Қазанда шылай болған деп әлігі сілеш алмайбыз. Шылай да мұндай сөздер қазір бек көпері, мұна балалар қыш бабайдан қорқалар деген сөз шылай бет. Хәм ғумен алғанда көп күні балалар бақшасында білуімше ол бет язылған бола шылай бет. Сұлтания ханым, кім аниматорны шақырасың ма, бірәрсінің әтиенесі бола ма, я болмаса болмай ма деген. Әтиенелерінің рұқсаты білін. Рұқсаты білін. Шақырылы, айы. Хәм әгер де бірер кіші қаршы бола екен, демек, енді аниматорны шақырмалар болып шығын. Әтилер арасындан, ет оғанлар арасындан сайлайлар. Бір нені де рұқсат оларға керек ме? Нендей балалар құрсындар? Шүрелден құрқмайлар, су ғанасынан құрқмайлар, қыш бабайдан не құрқысындар енді? Мен шылай деп ойлым, тұрмыш нұрлы, тұрмыш мотор, яқты болсын көңілдер, жерлейміз да, бейіміз да, ұзын болсын көмірлер. Міне, шыннан да қыш бабайлар келген жерде, дендейдір енді бейрем рухы, міне, бүгінгі дәстүрде бізде біздің бейрем рухы, қыш бабай келген жерде енді бейрем, хәм ол кішкенелер үшін ғана түгіл, үлкенлер үшін де зор бейрем. Міне, Ғамиля, біз сіздің фикіріңізше, қыш бабай нендейтіп сифатларға ие болырға тиіш? Міне, әйтек, бишісін айтсаңыз. Ол бұзылырға да мүмкін бейремні, қыш бабай келіп бұзарға да мүмкін. Мүмкін. Чүнкі балалар бақшасында түгел бөлініш бар. Есілі үлкесіне кірмей қыш бабай. 4 яшта да бик акырынгына 5-6-7 яшлыкларга кыш бабай килсе, алар башына да мине батланырга мүмкін, алар коркмыйлар. Әмма алар арасында да коркган кишилер болырга мүмкін, шуңа күрә кыш бабай беренче этап балалар бакчасына килгәндә ул балалар психологы. Без бит урыс кыш бабай түгел, хей, мия, хей дип йөргән. Без шыпырт кына керәбез. Мине булай тирәп кенә кул биреп кенә балаларны яләштерәбез, җыламасыннар. Аннан соңына аралаша башлыйбыз. Бізнің түп сифатыбыз, біз Самара қыш бабайы түгел. Біз Қазанда қыш бабайлар, бик ипле, бик йомшақ. Солай да бүтін жерде де, Ғамиля, көп мен хатырлайым, біз қышқырып шақырабыз, аны ұзақлап-ұзақлап, қыш бабайы қышқырып-қышқырып шақырғаннан соңғына, ол қар қызы білен бірге, таяғы білен бере-бере кіре, есен. Кішкене балалар құтлары шығып жылай башлайлар. Мен өзім көп мұ қыш бабай болып ішілегенім бар, әмі дәләкен бағаларының жылап мені қарсы алғандарын көргенім жоқ. Хәр қәлде мені бағалар шақырайын, қыш бабай, қар қызы, меніңден да жырақтан тауыш беріп керем. Ей, балалар, күтесіз мі, біз келеміз, мені шылай тұрып кересің, бір де жылағандарын қатырлемейм, алар келіп сарылалар, сенің біле ғуниылар. Күләлер. Ну, мен ойлым, балалар бақшасында олар психологин яқшы бәлер. Юққа ғана есіліге қыш бабай кірге тиіш түгіл деп язылмаған оларды. Оларда міне еш айырмасы бар, 5-6 ештенгіне қыш бабай білен оралаша башлайлар. Тоқтағыз, тоқтағыз, сіз мені ғафу етігіз. Амында неке тағын, міне бұл сақалы екі қарт бабайлар тұралар. Міне бұл бет үшін қыш бабайлар түгіл, міне шын қыш бабайны шақырға керек. Бұлда екі самозванец басып тұралар. Мен шын айтып бұл. Бұлда аларды шақырады. Алардан паспорт сұрарға керек. Ол ауыл қырына келіп кіне кетерге мүмкін шын қыш бабай. Үйден үйге жүре тұрған, балалар бақшасына жүре тұрған нараны шын түгіл, мені қалса кейінген артистлардыр деп ойлайым. Мен шынды, мен өзімді шын қыш бабай деп айтмаймын. Мен өзім орманда қарауылшы болып ішлеймін. Қыш күні ғана киініп, өз ауылыма ғана
Кышбабай болып бар. Балалар бақшасы турында сөз шыққаш, біз бетін балаларны ұзақ қына әзірлейбіз. 1 декабрь жеткеш шығырлер башлана. Кышбабай турында, кыш турында сөйлешулер күн сайын алып барыла. Хуат язалар шылайды Кышбабайға мысы ойрым бір зұр традиция. Алар тілден әйтіп тұра, әтірбе шапалары язып тұра. Алар әзірленелер, алар музыкал залға кіріп, жырлар, шығырлер, әнилері біленді, бізнің біленді, әр уақыт әзірленелі. Олар енді психологик яқтан әзір. Кішкене болсаларда, зур болсаларда. Дұрыс әйттігіз, кішкене түркімлерге біз әлі кіртірге ошықмайбыз. Лекен енді, әр бірсінің өзіне қарап, жетіліккен боларға да мүмкін балалар. Мен өзім психолог боларақ, кішкенелер есілі түркімінде Кышбабай болып ойнайм. Ойнадым енді, қазірінен кеттім. Теге кішкенелер группасында, есілі группасында киініп кіредірейм. Ең әлік балаларға көрсетем киімні, алар алдында киініп, тұтып қарайлар, сыйпап қарайлар. Алар уже иеленіп бітерлер мен ашындан соң, мен енді бейремге кірем. Нендей қорқу болсынан да, рахаттіленіп ойнедір ек балалар білен. Шоның қазір көңірлі. Әмне басқата бұй Кышбабай ұрына тәрбиеші опа келуін бар бейтінде балалар жүйлер түгіл кішкене балалар да барсында оңлай. Балалардың образына бұзмаймысың? Бұзмайлар енді. Бұларға тиеш Кышбабай, келерге тиеш. Әйтен бейт, балаларын күтіп тұра. Мына бейт, декабрінің бірінен әзірленеміз дей. Алар шығырлар әзірлейлер. Кышбабайға бүтін нәрсесін көрсетірге тілейлер арал. Бейлер, жырлайлар. Кышбабай біле ойнайлар. Аларын күтіп тұра. Балаларына түгіл үлкенлер де мұғжиза күті. Ең қызығы шында... Балар мұғжизадан бітер, яшікке коробкаға салынған айфонларыны күтелер, куршақларыны күтелер. Балар бақшасында айфон күтесіз. Дірес, дірес, түгіл, мен против. Біз бұйыл балалар білен, менің балаға 14 еш, бұйыл барғаныйық, біз Велики Устюққа жай күні барды, қыш күні барырға вақыт жетмей. Балалар барып қайттылар, менің ұлы қызға 20 еш, кішкене малайға 14 еш. Біз өзімізді бардық, жекіні бардық, шынды көңілі болдық, шынды. Менің 14 ешлік балам Дед Морозанға шанды. Ол ескет кеш, 20 ешлік қыз менден сұрай, әне дұрыс мен кәнісің бұл, Дед Мороз мұсың бұл, я говорю, конечно, Дед Мороз қызым, кім болсынсың? Қыш жай болса да, балалар шаналар. Мұны шын деп айттыңыз ма сіз? Шын дедім, е. Әбошқалары мұнда қыздарды айтасың? Мен кішкене малайға ілік-іліктен айтадырым, бүтін жерге Кышбабай ілгірмей барырға. Қой бір-бір жерде артистлар баралар, түні білен сағат 12-де. Истинный, настоящий Кышбабай келіп, елкасына подарық қойнады. Кім бөлек бұл қойашын, сіз шын шылай бі? Кышбабайның ердемшілері бетінде. Бұтау түгіл, Кышбабайның ердемшілері келесізге деп әйтеміз біз бұл жырақта. Ол бетінде дұрыстан дәлгірмей. Шылай бетінде? Ердемшілері бұл ұша Кышбабайның түрлі шақарларге, түрлі балалар бақшыларына, ертларға келе. Мене бұлса енді бұтамой біз бағаларына, бұл дұрыс қал. Кышбабайның қатын қызу неғанда кім әйтес, Кышабай дейді ме, нәрсе деп енді, сақалында. Бұл бейт көрінмей, кейген жылында көрінмей. Көрінмей бейт енді ол. Мене ол Кышбабай, Кышбабай өпті өл енді ол, планшет біле келген, Кышбабай, әнтігісі дәфтер біле келген. Шын Кышбабай ол, бүтінісін тілден білірге тиеш. Деп дұрыс айтасыз, бірақсы деп дұрыс. Бағалар бақшасында шындай хәл болды. Келдік, ойнайбыз, таттар шап барайынды, орысшада сөйлейлер тегісі дамынсы. Бір малай сөйлеп өтірді мені қар қызы біле Кышбабай арасында. Ей, мен мұның башымнан сөйпейм, рахмат олым, бек әзірленгенсің, Кышбабайдың бек күткенсің. Бабай дей, қызың біле келгенсің, Кышабай қоясың дей. Көзім дүрт болды. Тезгін әбі жауап берге керек. Ей, мәйтем, әбейінің ояқлары сызылы, меш башында қалды дейп, мен әшілай өтті де кетті. Балалардан анда, әлінірсек күттерге бола. Шынанда, нендегіне ситуациялар болмайдыр, нендегіне оқиғалар болмайдыр. Шынке балалар бет қазір өзлері де қазір бігі оқылы, шылай бер. Әдегіз әлі қызықлы оқиғалар дегенін бір видеозма қарабызығанар давам етіріміз.
Мне балалар шансын үшін нәрсегіне шлемелер, үстен де түшелер, имі терезеден де кірелер. Мне, Гүлнара ханым, сіз Шыршы Бейрам агентлығы жетекшісі. Сізге көбісінше, мне нді заказлар келе, кімлерді көбірек сұрылар, тілейлер. Бабай, қыш бабай түшкештін, вспоминать еттік мен аны. Біздің бір екі ел тамы назад, бір семья обращаться етті, ол сырады, біздің қыз ғырт шанмайды, дед Морозға. Нешек шлеті бола, шылай шу, бала шансын ішін. Балаға ғына тұр, тұғыз еш тұладырымы шылай шамайы. Я говорю, давайте шылай, терзегі ғызны ошығыз. И шығып тұрғыз ғыр бүлмеген. Біз говорю, шалтыратабы звонокқа, и біз шылай екі. Біздің екі кіші болды, Дед Мороз, Снегурочка, олар ішіктен кірділер, тәрзені ошып, как будто бы скалалазлар тіштілер, как будто бы Дед Мороз, ол просто скалалаз тіштігіне, ішіктен Дед Мороз білен қыш бабай кірді, қыш бабай білен қыр қызы кірділер. Шынан сон, ол қыз шонды, шынан сон, ол ел сайын олар біздің шақыралар, но уже нормальный кірелер уже. Мұғжизаға шандырыр үшін, шепшен операция үй, тағын ненде қызықлы уақиғалар, ненде қалерге әлеккен-кен бұңғы қыш бабайлар біз, но тұрында біз рекламадан сон сілешір біз. Татарстан Яңғы ғасыр каналында Тойоны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Біз міне бүгін енді сөйлеше башладық қызықлы оқиғалар тұрында, хәм қызықлы қыш бабайлар тұрында, өзіншелікле қыш бабайлар тұрында сөйлеше башладық. Альпинист қыш бабайлар тәқдим етуші ұйымдарда бар екен, біз міне бүгін көріп боздық. Профессионал альпинистлар қыш бабай болып киініп, бөлек міне шұла алып келелер. Міне сіз айтуғыша мында әлі былай нетігіне түгіл, олталау хайлегіне түгіл, сіз елеге... Бала шандыру үшін. Әмінде қыш бабайлар өзлері киініп келелер. Хәм 18 плюс деген тігі қыш бабайлар да бар екен. Мұнсын дәл бәтті кішкенлер түгіл зұрлар үшін. Міне қызықлы вақиғалар дегеннен. Оф, әсізге еші сұрылар мұ? Үлкенлер үшін. Мұғжизаға бір үлкенлердің де шанасы келе. Сұрылар. Міне 15-ші шисладан енді біне біз жеребіз өже банкетлар. Онда қыш бабай қар бірсінде 40 қызы білен едірес. Алар келелер өже 15-ші шисладан біз жере башлайбыз өже. Нешек енді любой банкет, любой корпоратив десең, любой идея болса да, бәрбір, ну нешек енді Дед Морозсыз, нешек қоршаларға мүмкіннегі бар яңа елні. Балалар бақшасына бармаймыз. Әдегіз корпоративқа барықсызын білен гүлінара. Барамыз алаңызда. Бабай, біз бейт балалар бақшасы тұрында да сөйлесіз. Сіз барығыз балалар яңа, біз корпоративларға барамыз. Мектеплерде, қоя нешек енді ол яңа ел, ол қыш бабай. Елка, мандарин, ну нешек онсыз болмай ашақ енді ол, нешек балалар. Қар қызы, әлбетті, онсыз бір нешекте мүмкін түгіл. Міне, әсуада өзіздің нендей қызықлы оқиғалар болғаны бар. Міне, мұнда біз көріп боздығы енді балаға ашандырыр үшін нәрсегіне әшілемейлер, шылай бет. Мен мұнда бек қатты көрсеттігіз енсіз, Қышбабай бейеде де, анда башларында сәлкетті, алайық боларға тиіш түгіл деп айтамын. Қышбабай ол мотургына боларға тиіш, мотур, жинақ боларға тиіш. Әлінің башынан, неде башлығы да түшіп кетті, ол бейтінде бармай, мен андыға бүтінлей қаршы. Боламысын, бала мәселен сіздің сау қалғанда? Бала мәселесі тартып қарай, баба ішін мұдай. Анда ішіленген ол, бірі де түшмей, но бек қат тарттырмайсың енді аны, тұрышасың, әзгіне тартып қашы, анда тауыш шығарасың, нейте. Міне, бір шындай қайл болды. Бір бизнесмен шақырды үйіне. Малай кішкене, енді ол қазір ол малай өсті, чемпион по Татарстану, үстәл тенісі бойынша, чемпион, бәлкі ішті білесіңдер. Бардым мен мұны Мерни Пашылығында бұл. Бұларға Англиядан бір қыз шық келген, нәқ шушы малай қадар. Мен келіп кірдім, түгілерді Санта Клаус тұрындан да Англияда кімдір. Мен келіп кірдім, шақ қатты бұл дейсізді, Дед Мороз пұрыш ол, Дед Мороз. Ек, Қышбабай бай айтам, Қышбабай дей бай. Аңнадылар, аңнаштылар. Нек келген, нек келген. Мені айтам, хат жазған ең. Мен татарша сөйлеймін, түгі малай тәржіме айтты. Әнелері шында қаридағына, нәрсесім. Мені айтам, хат жазған ең. Мұнда не сұраған, ол вақытта әлі, ненің ноутбокның шыққанғына вақыты. Шыққанғына вақыты, қапшықта енді, хатын оқыдық. Мені айтам, сен олым сұндай-сұндай бешілерге бітірген сенген хатыңын алдым. Мені сенің тілегің бойынша ноутбокны берем деп бердім де мен тігін. Тігі қыз бүтінлей, мені шақмақ болды көзлері. Шандылар бұлар екеу, рәхәтленділер. Малай онда нәрсе болғандыр, но тігі қыз бүтінлей шанды енді. Мен алып келсілер, мен де шандым. Ей, рахмет, әйтіп, шылай еттіріп шығып кеттім мен мұна, неш әттәсің. Шынды, не де бола?
шандыру ұсуллары шылай бет. Кышбаба, екі түрлі заказ келе. Біріншісі балалар үшін шандыра тұрған. Екіншісі, міне, сіз көрсеткен форматта, ирония, степ форматында енді корпоративларда. Онда енді біз кәжебе кәйшекіл секір бейп жүрібіз. Біз аны қазір өзі бізді көре алабыз сіздің кәжебе секіріп бергенімізді. Ләлік, дәкен балалар бақшасында олай бір бұл алмай. Мен аларға қоршы. Онда енді сақалымызды қарайлар, шынмы деп қарайлар. Әне, мен әне. Мұны сәсен мұны? Бұ ашылықтан бет енді. Бақшашылық тілегінден жүрібіз енді. Бұл сен бет мұндай балалар бақшасында дүге. Жоқ, бұлар дәу балалар бұлар. Бұ дәу балалар үшін ұйыштырылған шылай бәт. Аңсына риза. Әмәді әлекі біздің бүгінгі тапшыру балалар тұрында ежемеға, сіз әлі қай кетмеге. Әбу, не дәрежеде, ғамил әбуй, мәселен, болылар үшін, біз күрдік шылай болылар үшін де секірушілер бар бет, әсхат әбуй. Бар, ну, аны қадар түгіл, мен өзімді бейім, ете мәйләнем алар біле, алар бет өзілері сұрайлар, әкіш бабайын әрсе бейі. Анда алдан сүйләшіп қоясың, жә, пипя бейсің, жә, бар ені бейі. Күрсет аласыз ма? Қазір ме? Бас қызым әппіпе. Әйді әміне сен шығы енді, сен шығы. Күрсетіңіз әлі. Сен шығы енді. Отырам білесі керек қазір. Опа, ай-ай, маладыз, алқышты ғады. Алқышылар, алқышылар. Әппіпе, сен басмасам, мен басам. Ай рахмет, ай рахмет. Үзлерінен мені кетіріп. Басам. Басам. Не қышбабайлар дейінде бұлырға тешім үшінан да жететіп сүйлешірге де қышбабайлар білен нешіктір болып шықмай. Шылайда мұна, әгерді біз қазір қорасақ, башқа милетлер тұрында да сіз айттығыз, емен сатабы, башқа милетлерді қар милеттің үзін қышбабай бар. Әміне бұл құрқу дегеннен, ол біздің үшін құрқыныш бұлман қышбабай, башқа милет боласына ол құрқынышырақ бұлырға мүмкен. Біз әлі фотоларында қора бұзырбыз. Мұна, Якут халқының яратқан қышбабайы, әхе дыл дейілген. Бәлке мен дұрыс айтмасмын, ғафу өтінем. Чызхан, Якутия Республикасында яши. Саған, Убугун, Бурятида, Улан Удэ шахарында ғымыр еті. Ямал Ири, Ямал Ненец автоном округында күн көре, хәм тағын башқа милетлерді де шылай қар бірсінде өзінің қышбабайлары. Хәм біз, мұна, қазір режиссеру біз біздің әлігі қышбабайларыны көрсетті, шынан да атрибутлары шылық көбік шылай бет, оның киімі бар, оның сақалы бар. Өз милеттінің киімі, өз милеттінің неге бойынша киінген ол. Әсхат абай, біздің қышбабайының нінде атрибутлары болырға тиеш? Міне, Әсхат абайың нінде, міне шундай болырға тиеш. Міне шундай болырға тиеш. Алар, әміне бұл қышбабайында әне қара қызалтыңды, қошы қоп-қара көрініп тұра. Аның қышбабайының бетінде қошы да ағарған болырға тиеш. Қошы болырға тиеш, қошы болмағай. Телевизордан қарағыз, шындай қоштыз қышбабай көргеш, әйтерсіз, әх, бұл қышбабай түгіл дейді. Мен фикірім башқарақ. Қапшық бұларға тиім, бұләклер білән. Мені ұл үшін қышбабай. Мен фикірім башқарақ. Біз енді бүтінібіз совет құрбанлары, совет қышбабайларының ясалған нелер, клоннар, әшін татар қышбабай ол. Муншала сақалдан, киндір ұштаннан, қойры тұнына әйләндіріп киіп, шын Нардуған, Мари халықларында, Татар халықларында, Қарлы ауылларда ондай ғадет бар е. Әлі біз ер бала шақта да тұнна әйләндіріп кейіп, бітке құрым сүртіп ерелер е. Әқыш бабай, дүрісінген әйткендейінді ол совет шырында пейда болған персонаж. Мен ана шар деп әйтмеймінді, шуның білен біз ақша әшілейміз бейт. Нәсіз Татар қышбабай тұрында әйтіп кеттігіз, Татар қышбабайының мұншаласы бұлырға тешдегіз. Ә, болылардың ешесі? Идеал, идеал, идеал шырақта. Ә, болылар шаныр мысың шуңа? Болыларға мұны аңлатып болмасы еді. Мен мұны білен келеше алмайым. Шынки олар мәдәни шылғанышта ешейдер. Шынки олар аның үшін ешеген үшін үні түгіл. Біз бетінде неше бұғын қазір тәрбиеленіп келген, өзі біздің балаларымызға да шындай тәрбие береміз. Рәсімлерде шулай оқ, мультфильмдер қарасақ та шулай оқ. Қазір біз шулай татар халқына қыз тыйнақлық болса да, қышбабайымыз тыйнақ қышбабайына көресіміз келсе де, шулай деп көз алдына кетіребіз. Хәм шулық уақытта ол заманшада болырға тиеш бетінде. Қазір сценарийларын, концерт әзірлене тұрған балаларға, әзірлене тұрған яңа елларға, енді біздің яңаша, заманша үлішлерді кіртіп жіберебіз. Мәселен, қышбабай келгеш, орта қалған қар қызын шақыра телефоннан, кісесінен алып. Мені шымдай заманша элементларда кіріп кетейінді қазір. Әлі Скайп үлін де шығырға бұла қазіргі уақытта шулай бет әлі. Мұндай бір анысы яқшы, мұншала сақал дегені келішмейм. Мені қазір туристлар келе бетінде, олар үшін менің бір проекті қатнышам енді. Нардуған бейдемін көрсетем, шында енді мені өзімше айтқан версияда көрсетем. Шынки
Олар экзотик керек бидин, шын тотар кыш бабайынды ба. Нардуган бабай. Менімше, бүгінгі біздің көпкіне тамашашылар да біраз оптырап қалғаннардыр. Біздің шынан да тотар кыш бабай шынды мысын әлі ол деп те ойларға мүмкен. Оларның тотар дүниясын көргеннәрі жоқ бидин, совет балалары. Ну, мне Нардуганда лысы барып көрелер, дейме. Мне, Қадырия ханым, сізден сөйсіле, ағымен, болар мұжызаға бүгін шанамысын? Олар бетінде кіріп Google-дан бүтін әйбіріні сұрарға мүмкен, интернет, социал шелтерлерді басымыз бар. Олар бек заманша, қазір әтиенілері де бек сақланып сөйлешмелер, қыш бабайның шын ма, йоқ ма екенін олар алдында да сөйлешкеш, бір 10 йыллар әлікегі кібігі шанмеларын қазір балалар. Олдан оқ бүтінісін біліп тұралар. Лекин, мұғжиза күті барымызда, күті біз. Шыңа көре, қыш бабай келіп кіргеш, әлі шын мекен бұ деп, өзара сүйлешіп олаларындалар. Шыңа көре, көзлеріндегі нұрларынан көрінейінде, шыннан да йортсынан көбіреге шана әлі. Мәне Қадырия айтып кетті мұғжиза дей, тағым бір шындай болған қал, театрда бағалар елкісі, бағалар білен ұняды, күліштік, бір әне алып келген баласы. Әзіреға ұру бала, кейтіріп берді мен қарабіл, желкенілі қарабіл кейтіріп берді, қыш бабайды мұны беріп болыр мұ дей? Мәйтен беріп болыр, қойық біз мұны шыршасына, шыршы түбіне қойдық біз мұны, ойынлар бітті, соңынан бұл әнесі білен келділер екеуде, мәйтен мұны ұлым сеңа қыш бабайының бүләге шыршы түбіне алып бердім, ол баланы көрсәгізсіз, аны мұны сөйлегенде мен қазір өзімнің де көзімнен яшаға, ол қарабіліні алғаш, әңкесінің де көзімнен солай яшлар тәгеріп түшті, мұны шында бейді, шандырға бола. Мені шынды ебірлер бар ол, мұғжиза бі. Дәрежеде шану керек, шылай бір. Ешкергенек бүгіл үлкенлер де шан айкан, ғафу етек зиндем. Мені мен Хайрия мақсатынан телефон беремінді, шалтыратығыз қыш бабай сіздің білен бес платны, бұшылай сөйлешеп. 60-70 ешлік бабайлар, инвалидлар, ялғыз, депрессияда кішілер шалтырата қам, қыш бабай шындап та бармады кісілер. Мені бейді Біз қыш бабайға қат жазып, ешіке салдық. Біз әйтік аңа бар мәктепке, мәктептен алып, почтаға кіріп, пасылқыны қарарбыз. Мен почтаға тізде кіріп, почтальонға әйттім. Міне, біз мұнда бір-екі сағаттан келіп, извещение беріп, сіз бізге бөлекні берірсіз қыш бабайдан деп. Емін малайымның оалып, почтаға кіріп, сұрадым, бар бұл мені малайыма Тимур Садыковқа пасылқы. Ол әйті қазір қарым, извещение ғыз бар мұ? Подыграть етті ол мұнай? Міне, шынды мұқтарам апалар, енді онда отырайлар. Аға, есемің нешек, сеған неше еш? Аға, сегіз еш, есемің нешек, Тимур Садыков. Қазір қарым әлі, міне, қыш бабайдан сеға пасылқы келді. Епрем ол міне шолай ұшанып, тұрды, елмайып, міне... Не дәрежеде бұл мұғым шолай бет, нәу мұшызаға шоғы? Бәйрәм сүнді ясарға келе. Әміне бұл әтиенілерге шынанда рәхмәт етес келе. Бізді де ашандырған әтиенілерге. Әміне Сұлтан Яхан, неше ешке қадыр болылар қыш бабайға ашандырға тиеш. Бір яқтан қорағанда бұл бек шеп, ну, иллюзия дүниясында ғымыр бұл ешепті бұл мұй бет. Шоң көре. Мұның дұрысыңын әткенде шегі де еғойынды. Қайбір бала бетәлі ол 17 әнесіне шана башылай. 11 еште де, 12 еште де шанырға мүмкен. Балалар бақшасында ендалар. Бегеректер шана, аның шегі еғ бет. Баланың өзінден тұрайынды. Алар аны біле. Біле тұрып тәлі алар әтиенелеріне ойынылар. Бүлек кетелер алар. Өзі бізді шана біз. Өзі бізді 31 күні, біз шана біз яңа елінің қаршы алап. Біз ұшанғаннар да, ұшанмағаннар да ішінден... Бәрі бір кетіп тұрабыз. Ең яқшысын кетіп тұрабыз. Екінші ел бұла, екінші тағында яқшырақ, тағында... Яңа беттен, балық елар тұрмыш қаш ашақ деп. Әсхат абай, мұны қысқағына болсақ, қыш бабайларға да, болыларға да тілекләріңіз. Қыш бабайлар матур болырға тиіш. Бағалар оларыны яратып, оларға шанып ешерге тейшілер. Бағаларыны шандырға мүмкін, мұны Сұлтания ханым әйтті, нейіне, ешіне қорамыша шандырға мүмкін. Әйінде рахмет мұны үлкенлерге барабызды, әйі, анды депрессияда жатқан кішілерге, әбізеттіліні қыш бабайының баруы, аның телефоннан сөйлесуі, мұны әрсәмі, олар янда болып кетті, мұны жаңалыққа нейті, алға барауы. Қыш бабайларда бар бір, яқтылық, көркемлік, моторлық, мұны шолай деп білемін. Бір шығырдың алып, ярый ма? Үште өткендір күнігіз, емілі болсын кешігіз, ай сақланып, ерсін көкті, көңілі ял,
итегез хөрмәтле дуслар. Явай, ял белән сез. Позитив рухта бүгенге тапшыруыбыз нә тәмамлыйбыз. Һәммәгезгә дә могҗизага, ничә яш булуына карамастан ышанырга һәм барлык хыялларыгыз тормышка ашсын дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.